Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, hamutuk ho Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, kafé hamutuk ho jornalista destakadu bi desportu, hodi ko'alia kona-ba progresu servisu sira iha Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura nian, no mantein hala'o servisu hodi promove juventude ho komunidade sira iha grupu no sosiedade. Xefe Gabinete Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Egas Barros, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha resintu Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, segunda-feira ne'e. Atividade ohin loron ne'e la'ós ikus maibé sei kontinua ba oin, tanba kada trimestrál sempre realiza atividade hanesan ne'e, no husu ba jornalista destakadu sira tenke mantein ho servisu ida-ne'e. No iha kafé hamutuk ne'e konsege hamosu hetan pontus importante balun, hanesan liga ho apoiu inisiativa sira husi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, inklui mós SEAK, ne'ebé mak ko'alia kona-ba apoiu ba iha komunidade sira. Ita-boot sira-nia prezensa, jornalista hotu ne'ebé durante ne'e akompaña atividade MJDAK nian, i parabéns ba ita-boot sira. I nafatin servisu hamutuk ho MJDAK, ami espera ba oin ita-boot sira-nia prezensa, ita-boot sira-nia ajuda, bele mós kontribui ba servisu MJDAK nian iha futuru, para oinsá ita hamutuk sai ekipa ida, para atu promove servisu sira ne'ebé ita-nia komunidade, ita-nia joven sira, ita-nia grupu sira, ita-nia populasaun sira iha kraik hein hela, para servisu atividade hotu-hotu ita bele hala'o. Ha'u hanoin ba ita-boot sira-nia prezensa, enkontru ohin ne'e kapás loos. Ha'u hanoin se enkontru ne'e sei la mate ne'e, sei la'o nafatin ba oin, ita-boot sira bele kontinua atu nafatin promove ita-boot sira-nia servisu. Ya, pontus importante ne'ebé ohin ko'alia liu. Pontus importante mak hanesan ohin ita-boot sira haree, informasaun sira ne'ebé ita hato'o, liga ho apoiu inisiativa sira, i juventude desportu. Tanba ohin ita-boot sira husu mós apoiu hira maka ita-nia komunidade sira. I ohin ha'u esplika ona, provizóriu gabinete ministru ninia servisu ona atende apoiu inisiativa rua, juventude no desportu, SEAK nian mak kultura. Entaun, ohin ha'u esplika ona katak importante liu maka ita-nia joven sira ne'ebé kontente. Importante liu mak ita joven sira to'o agora ita-boot sira haree, sira halo protestu ida mai ami, liga mós ho atendimentu ne'ebé ami halo ba sira. I to'o agora ami seidauk hetan ema ida mai dehan, "Ah, ami atendimentu lae." To'o agora ne'e pontu pozitivu ida maka ami, to'o agora ita-boot sira mós seidauk rona ema ida klaim ba ema dehan katak ministériu seidauk atende ema ida ho di'ak. Kuaze maioria di'ak, i la iha protesta to'o agora. Provizóriu. Tanba timoroan hotu-hotu sente, tanba la iha grupu ida mak ami atende, ami atende grupu timoroan tomak. La iha grupu ida. Ne'ebé ha'u sempre informa ba sira dehan, proposta ne'ebé ita-boot mai ne'e nu'udar timoroan. Se imi nu'udar grupu, sai. Ha'u hatete dehan ba sira. Tanba ita mai serví timoroan. Se timoroan sira ne'ebé ke mai, hanesan timoroan. Ida-ne'e mak ha'u hato'o ba sira. Obrigadu barak. Naran kompletu. Ha'u naran Egas Barros. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.